Ok, so mír né punca sé. Agus chléig na dtíine ar scríban leabhar seo fibre níos dacra. Ar na ceisna seo. So tá gásúir ceist ann. An céig ceann is actually isce ag shrabha trí pibón. So, saolaigh é seo. Tug mí pibón. You know, normal copper pipe. Agus nuair, let's say, casan tú tap ar siúl hús ag an taobh seo. Agus deirtear leat go bhfuil ráta an isce ag shrabha tríd an pibón 30 centimeter gach second. So, cad is bríide sin? Well, nuair chasan tú an tap ar siúl hús an seo, second níos déanaí tá an méid sin sús go dtí 40 centimeter tréis lína sús. So tá circóir agat 40 centimeter ar ad or ar irde agus pe ga atá aige do isce agat. 40 second bronam second amháin níos déanaí agus tá an méid sin tréis lína sús. Second níos déanaí arís agus tá 40 centimeter eile. So gach second líanaan sé circóir le tuirt áirithe le isce agus an son tosníonn sé ag teacht amach an taobh seo. So má tá tú ag líana sús, let's say tá tú amó sa gáardín agus tá tú ag ire bucéad a líana agus curthamíd cúpla ihir isteach an seo. So circóir le ga a 7 centimeter agus 15 centimeter ar irde. Cé go fada agus a thóga sé an bucéad seo a líana. So, chun é sin dhéanamh amach. Gach second rachig tuirt áirithe isce ón pibón seo isteach sa circóir. So gach second tuirt circóir amháin a shrabhain isteach. So sa cháil seo tá tuirt circóir le agus arís dag mé amach cúpla ihir an seo. Búnam scríb mé daragé chun go bhfuil sé beáin solir. Deirmid go bhfuil hen punca cúig. Yeah, tá na hibreacha seo beáin eisteach. Hen punca cúig centimeter an ga atá ag an circóir seo. Agus dúirchling gur 40 centimeters a second an rát atá ag an isce, so irde H will be 40 centimeter ag or an circóir seo. Agus so gach second find tú tuirt circóir le R a 1.5 agus H a 40 agus tuirt circóir sin pi or cairnithe H will be 1.5 cairnithe fá pi fá 40 agus fág míid an pi ann a ggur second agus cí tú cén fá just gan cúpla nóméid. So it's 3.5 pi centimeter cube. So gach second titan 3.5 pi centimeter cube isce ón pibón seo isteach sa circóir. So cé go fada agus a thóga sé ar an circóir seo líana? Well, chun é sin a fháil caiid tú tuirt an circóir mór a fháil. And arís it's pi or cairnithe H. Pi R sin 7 agus H sin 15. And so tuirt an circóir mór seo ná 2,250 pi centimeter cube. So má hitan gach second 3.5 pi isce sin tuirt an isce tá titan isteach sa bucéad. Cé cho fada a thóga sé chun 2,250 pi centimeter cube isce a bheith agat.
So it's gámíle gácéad sa cúig pi rointe trocha 1.5 pi agus an fecinn tú an fáinis gur ágamar an pi sa freaga because look celíonn sé amach agus mar tharlaíonn sé that's 7 an freagar nuair rointe gámíle gácéad sa cúig trocha 1.5 and it's actually just 7 second a thógann sé chun an bucéad seo a líana le isce. Sin amazing. So, sin an céad sort 5 níos dacra atá gceist isce ag shrá 3 pibon. An dar sort ná begáin tricky actually. So, cóhheas do tart na cruhanna éagsúla nuachar nuair nachtótar in iverchadit. So, cad atá gceist Tugmid circor. Agus, let's say, obviously, tá ga éigeandige, or agus tá irde éigeandige h. Agus, let's tóg a cone. Arís le ga, or agus an rud a dearn an ceis ná tá an or seo mar an ggéana, so tá an ga céine ag an circle atá ag an circor seo agus an ga atá ag an circle seo sa chón. Ach go an cone actually gá irid an irde. So cad éon cóhheas idir turt an circor agus turt an cone. So turt circor sin pi or cearnathe h agus turt cone is pi ronar hen haar 3 pi or cearnathe h. Except an irde seo tá sé gá irid an irde atá ag an circor. Agus chun an cóhheas a oibreamach idir an gá cru current bíd cortham lena chéile. Agus nuair tá sé sin déanta actually is féile cúpla rud a chealú amach an seogus an siúd. Tá pi mar an ggéine ar an dáhéamh. Tá r cearnathe an seo agus r cearnathe an seo. Agus dúirt a bhí dar go bhfuil h den chum le 1 tríon 2h. Nu má bhéidir mí trasna ar an tríú seo cos duine an codán seo rudí beganí níos casta. So tá roint ar 3 ar an taobh das. So nuair thugann tú ag sin saoil ar an taobh clé tá sé méadathe fá 3. And yomid réiles na h's an son chun é glána sús. An fecinn tú gúin cóhheas a 3 go dtí a 2. Na cad is bíle sin? Well, turt an circor seo, turt an cone seo, agus rud atá míad rá ná go bhfuil an cóhheas idir na turtainna a 3 go dtí a 2. So, let's say má tá turt an cone a 10, beg turt an circor a 15. Nu má tá turt an cone a 5, beg turt an circor a 3, etc. etc. Ach ní irtar é sin oibreamach or tá míad déanamh é seo gan tuisí without dimensions agus seo an rud atá ag tasta. Seans go mé sin begáin níos fosa le cúpla ceist. So, arís díorchanos mír in 8.5 ír mé ort ceannach rialt now is cumla maien tú i gceartnú mí ceartéib ach tasí muam íireacht éigent a eiscint leverdail. So, a gur isce ag shrá a 3 pibon tríl leanach a 271 ceist a cethar. Is cean beag réasún de éasca ceapan. Agus tá brónarm tá mé tuair begáin obair in 8 it's turtainna i ggóréir nó ggómheas buin tríal as leanach a 270 ceist a
dó. So seans or bechóir dit bheith ábalt an cean sin dhéanamh, an cean sin béidir ach buin trí las, agus rachamí tríd é sin sa rang mátá 5 na ag éon lenne. Slán go fóil.